Ropuina, thilthawtheina chatuonin. I ta a nih. Khanglai par mawina hai i siem a, chuoi thei lo ding chatuon hringna i mi pek. Aw siemtu Pathien Lal ropui, kan inpak che. Khawvel thuneina chu peiin, suol simin, vanglai hun kan hratna, kan mawina, kan hringna le i kuoma kan hung inhlan. Rinumna hmuna khawm mi chel la, i rapsan dinga kan hung tlung khawm changin. Aw Lalpa, nangin kan rohai mi rep pek rawh. Krista ta dinga ṭhalaihai ṭhang ruolin, lungruolin, zam lovin, kir lovin, Lalpa ta ding chatuonin kal pei ei tih. Suol hnuoia thawk angin kan suok a, van khuo le tui le thiempu a mi siemtu. Aw chawimawi ei tiu Lalpa chu, Hallelujah. Awle, hi vawizan Pathien kut hrat tak le thilthawthei tak mi kei ṭhuoina zarin online crusade a zan thumna ṭhuoi tlungin ei hung um nawk ta a. Ropuiin lawm um em em a, ei Pathien chungnung tak kuoma ei lawmthu le ropuina um raw se. Le hun hmasa taka Pathien kuoma lawmthu hril ṭawngṭaina lo nei ei tih. Ṭawngṭai ei tih. Hallelujah, Lalpa, i hming inpakin lawmthu kan hril che. Vawizan hin Lalpa, i mihai, i beramhai, i ran tlatna hmun i mihai chu Lalpa, mi ensan lovin, mi hre zingin, kan kuoma i um leiin i hming inpakin lawmthu kan hril che a. Vawizan hin Lalpa kan Pathien, hi crusade fe mek a zan thumna nangman i mi ṭhuoi tlung nawk ta lei khawmin i hming ropui inpakin lawmthu kan hril che a nih. Vawizan hin Lalpa, nang hung ropui tak dingin kan fiel che a. Inpakna lahai hmangin Lalpa, vawizana Lalpa lo thlirtuhai po po le keinihai ngei khawm nangman mi them thar dingin i lunginsietna kan ngen che a nih. Ngui le chauhai ta ding khawmin har tharna ni sien la. Chuong bawkin Lalpa, suol leia hliem lo tuokhai ta ding khawmin vawizan hin an damna hun ni sien la ti kan nuom a. Thlaraua mitdelhai khawmin Lalpa, mitvarna an neina huna vawizan hi inchangtir nawk dingin i lunginsietna kan ngen che a nih. Vawizan hin kan kuoma i um a nih ti kan hriet leiin lawmthu kan hril che a. Hlim tak le lawm taka nangma inpaka chawimawi thei dingin i Thlarau Thienghlimin kan renga mi hluosip nawk dingin i lunginsietna kan ngen che. Ropuina le chawimawina i ta ni khumkhuo raw se. Sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Le vawizan Pathien inpakna hla kan hei inhlan hmasa takna ding chun Tuipui Luong An Chawltir ti hla a lengkhawm zaiin kan hung sak ding a nih. Le Israel hun lai khan Aigupta rama salin an intang a. Sala an intangna inthoka Pathienin a ṭhuoi suok khan Setan hin a maksan el naw nih. Lak kir nawk tumin a sipai ruolhai le a hnawt a nih. Chu lai chun Israelhai chun an hma tieng an en a, tuipui luong dum dum el an hmu a. Hnung tieng hmelmahaiin an hnawt. Hma tieng tuipui a um bawk. Amiruokchu a ṭhuoi suoktu Pathien chun chu tuipui luong chu an chawltir a nih ti ei hriet. Kha tuipui luong inchawltirtu Pathien kha vawisun hin a la pangngai zing a nih. Lalpa chu inpakin um raw se. Chu chau khawm chu ni lovin, thlipui le tuifawn hal deitu Pathien kha vawisun hin a la pangngai a nih. Lalpa chu inpakin um raw se. Chu Pathien chu ei Pathien a nih. Vawisun ni hin eini khawm Pathien nau ei ni hnung hin Setanin mi lak let tumin a mi hnawt zui hlak a nih. Chuleiin unauhai, vawizan hin nang khawm suol leia chau chang dam, suol leia muolphona le inzakna i tuok chang khawm um thei. Amiruokchu Isu Krista ei kuoma um a, ṭi ding um naw nih. Khataka inthoka mi sansuok thei a nih. Ei ring, ei zui Pathien hi a ṭha a nih. Chuleiin vawizan hin Isu kuoma umhai ta dingin ṭi ding a um naw ti hi thlamuong takin lo um dingin Pathien hmingin kan fiel che a nih. Tuipui Luong An Chawltir Pathien inpakna dingin ei sak kan tih. A lam ṭium tak fe thlengin Isu kuom tlung ka ti. Hmangainain mi pawm a ta, tuipui luonga chawltir. Lal Isu, ka hun tawp phain i ram eng hmu ka ti. Hi khawvel suol tuipuia hin nangin mi ṭhuoi kai rawh. Amen. Hallelujah. Le, ei hla pahnina le Pathien ei chawimawina dingin, Uman a mi umpui ti hla hmangin Pathien ei chawimawi nawk ding a nih. Chu zoa chun ei speaker-in hun a hung lak sunzawm ding a nih. Mihriemna hi chu a lo buoi dawk a. kuoma ṭi naw rawh, kan ṭan che, i hmingin ka ko ta che. En ta, ka kut phahaia hin ka ziek che. Lalpa ropui hril, hallelujah, hallelujah. Kumte ṭingṭang hlimna rihai leiin. Kumte ṭingṭang hlimna rihai leiin. Sungkuo le lenruol um nawhai sin khawm. Sungkuo le lenruol um nawhai sin khawm. Vana tiem seng lo sungkuo tam ka nei. Vana tiem seng lo sungkuo tam ka nei. Malin ka um naw a, um a na mi umpui zing la. Malin ka um naw, um a na mi umpui zing la. Tui pal kai laiin um ka ta i kuoma, ṭi naw rawh, kan ṭan che, i hmingin ka ko ta che. En ta, ka kut phahaia hin ka ziek che. Lalpa ropui hril, hallelujah, hallelujah. Hnuoi hi voi khat la sukding naw ka ta. Hnuoi hi voi khat la sukding naw ka ta. Tlang le tlang chinhai sukding a ta. Tlang le tlang chinhai sukding a ta. Sienkhawm Lalpa zainêmna le remna. Thu chung chun kei mi fe mangsan ngai hrim hrim naw nih. Kei mi fe mangsan ngai hrim hrim naw nih. Tui pal kai laiin um ka ta i kuoma, ṭi naw rawh, kan ṭan che, i hmingin ka ko ta che. En ta, ka kut phahaia hin ka ziek che. Lalpa ropui hril, hallelujah, hallelujah. Kumte ṭingṭang hlimna rihai leiin. Kumte ṭingṭang hlimna rihai leiin. Sungkuo le lenruol um nawhai sin khawm. Sungkuo le lenruol um nawhai sin khawm. Vana tiem seng lo sungkuo tam ka nei. Vana tiem seng lo sungkuo tam ka nei. Malin ka um naw, um a na mi umpui zing la. Malin ka um naw, um a na mi umpui zing la. Tui pal kai laiin um ka ta i kuoma, ṭi naw rawh, kan ṭan che, i hmingin ka ko ta che. En ta, ka kut phahaia hin ka ziek che. Lalpa ropui hril, hallelujah, hallelujah. Hnuoi hi voi khat la sukding naw ka ta. Hnuoi hi voi khat la sukding naw ka ta. Tlang le tlang chinhai sukding a ta. Tlang le tlang chinhai sukding a ta. Sienkhawm Lalpa zainêmna le remna. Thu chung chun kei mi fe mangsan ngai hrim hrim naw nih. Kei mi fe mangsan ngai hrim hrim naw nih. Tui pal kai laiin um ka ta i kuoma, ṭi naw rawh, kan ṭan che, i hmingin ka ko ta che. En ta, ka kut phahaia hin ka ziek che. Lalpa ropui hril, hallelujah, hallelujah. Amen, hallelujah. Le, ei speaker kuta hun ei inhlan a nih. Le, vawizan Pathien hun ṭha taka la mi hang pek nawk a. Central KTP in online crusade a buotsai a zan thumna mi ṭhuoi tlungtu ei Pathien kuoma a hmasan ei lawmthu um raw se. Vawizan hin thupui dinga ka hung thlang chu ei crusade thupui Ṭi naw rawh ti thupui hmangin vawizan hin Pathien thu ngaithla inla nuom ei ti a nih. Chun a zan hmasa taka ei ti angin indonna ei thupui le inzawma siem nuomhai ta dingin siem thei a nih tiin kawt ei hawng a. Chu le inzawmin zawna iemani zat a hung a. Zawnahai hi zan khata hang pek vawng a rem nawna lai a hung um a. Inbuotsaina tieng pang le chun ei hun a sawt tak lut nawna dingin tiin ei beisei le ei ti hun char peia ei zawna kha a donna ei siem naw khawmin Pathien hminga lo hrethiem dingin ei ngen a nih. Vawizan khawm hin zan hmasa ang khan zawna a um a, chu chu point pahni vawizan hin a donna tawi thei ang takin hang siem inla. Hi taka inthoka donna ei siem hi a famkim vawng tina a ni chuong nawh. A tawi thei angin hi lai hmuna inthokin a donna ei siem a nih ti kha ei lungrila ei hriet dingin nuom um ka ti bawk a. Pathien thu ei innghatna ding tiem langna nei hmasa ka ta, ṭawngṭaina nei nawk ka ta. Chu chun a donna le Pathien thu ngaithlakna tieng ei lut pei ding a nih. Zawlnei Isai lekhabu bung 41-na, chang 10-na thu ti mei ta. Chanchin Ṭha Johan bung 14 chang 27-na ei tiem bawk ding a nih. Zawlnei Isai lekhabu bung 41-na, chang 10-na tiemin ngaithlakna nei ta ngei ei tih. Ṭi naw ro, kei in kuoma ka um si a, lunginzing naw ro, kei in Pathien ka ni si a, sukhrat ka ti cheu a, a nih, ṭhangpui ka ti cheu, a nih, ka felna kut changtiengin chel zing ka ti cheu. Chanchin Ṭha Johan bung 14-na, chang 27-na. Thlamuongna ka mak pek cheu hi, keima thlamuongna ka mak pek cheu, keima thlamuongna ka mak pek cheu a, khawvelin a pek ang cheuin ka pek naw cheu hi. In lungril lunginzing naw raw se, ṭi khawm ṭi naw raw se. Pathienin a thu ei chan seng a thar mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsietu, vawizan hun ṭha le hun lawmum nangin a thar takin i mi pek nawk leiin kan lawma i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Inpakna hla fe thlengin kan kuoma nangin puong ta a. Kan hringnunin harsatna tam tak tuok hlak sienla khawm, nang Jehova uma chun i mi maksan ngai naw a. Harsatna le lungngaina hmuna khawm i mi umpui zing hlak a nih ti kan hriet lei khawmin i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Vawizanin Lalpa, i thu fe thlengin kan kuoma nangin thu mi hril nawn nawk la. Ṭitna le lungngaina rama inthoka mi thlamuong dinga Krista i mi pek hi thlamuongpui thei dingin nang mi ṭhangpui thar dingin kan ngen che a nih. Hrilna le ngaithlakna kawnga thlarau hmun khata mi pawl dingin Sandamtu kan Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Ei ti ta angin donna hang siem hmasa in, hang pe hmasa inla nuom um ei ti a. Indonna pakhatna chu Rom bung 8-na chang 16-na kha a nih a. Rom bung 8-na chang 16-na khan hieng hin a ti a, Thlarau ngei chun eini thlarau le Pathien nauhai ni ti a min hriettir hlak, a ti a. Jona chun Pathien nau ka nih ti Thlarau Thienghlim inhriettir chu iengtin am hre thei ka ta? Pathien Thlarau chun iengtin am Pathien nau a min hriettir a, ti a nih. Vawizan hin a tawi zawngin hi lai zawna ang donna ang pe lang. Pathien nau ei nina tak chu Isu Krista thina le thonawkna lei a nih a. Kolosa bung 1-na tieng ei en chun a cross thisen chun hnuoia thil umhai le vana thil umhai inremtir hi a ti a. Pa Pathien le mihriem inṭhe ta, inremnawkna sin mi thawpektu chu Thlarau Thienghlim Isu Krista a nih. Chu Isu Krista chanchin ṭha chu Thlarau Thienghlim min hriettirna naw chun mihriemin ei hriet thei naw nih. Pathien le Krista Isu zara inzawm ei nina min hriettirtu tak chu Thlarau Thienghlim a nih. Pathien Thlarau Thienghlimin a min hriettirna, Pathien Thlarau Thienghlimin a min hriettirna ei ti, iengtin am Pathien Thlarauvin min hriettir a ta? Pathien Thlarau Thienghlimin a min hriettirna tak chu rawlin amanih, um hiu hiuin amanih a min hriettir ding a ni nawh. Bible fe thleng damin, Pathien thu fe thlenga mi'n hla an siem fe thleng damin, thuhriltuhai fe thlengin Isu Krista chanchin ṭha Thlarau Thienghlimin a min hriettir a. Chu Thlarau Thienghlimin thutak a min hriettir chu hre chieng a, chu chu a ni chi ni ti eini'n ei pawm a. Chu Thlarau Thienghlim min hriettirna zara, Isu Krista zara Pathien naua inbuk ei ni ti chu eini thlarau khawmin Thlarauvin a min hrietthiem, a min hriettirna zar chun ei hung hriet ve chat ta a. Chu tak el chu tirko Paulain a hung hril a nih. Pathien nauhai ei ni ti a min hriettir a ti hin, Rom mihaiin adopt an nei hlak a, nau lak an nei hlak a. Nau an adopt ding chun hrepuitu, hrietpuitu an siem hlak a nih. Chuong ang char chun nang le kei khawm hi Pathienin naua a mi nei a nih. Krista Isu thina le thonawkna zarin naua a min buk a ni ta, naua a min buk ka ni ta ti min hriettirtu chu Thlarau Thienghlim a ni el chau ni lovin, Pathien nau ka nina tak mi hrepuitu hi min hriettirtu Thlarau Thienghlim le min hriettirtu Thlarau Thienghlim zara lo hre a, a nih lo ti keima ka thlarau ngei kha Pathien nau ka ni ti min, Pathien nau ka ni ti mi witness tu, mi hrepuitu an ni tiin tirko Paulain a hung hril a ni ti hi vawizan hin a tawi thei ang taka donna ei zuk pek dan ni sien la nuom um ei ti a nih. Chun Hebrai bung 11-na khan ringna, ringna thu a mi hril pek a. Hebrai bung 11-na chang 1-na khan ringna hi thil beiseihai um ngeia hrietna, thil hmu lohai hriet chiengna a nih, a ti a. A tawi zawng chun ring dinga mi ṭhangpuitu Thlarau Thienghlim bawk a poimaw a. Isu Krista zara Thlarau Thienghlim peka ei um, chu Thlarau Thienghlim mi ṭhangpuina zarin Isu Krista ei ring thei a. Chu Isu Krista ei ring, chu Isu zara ei la chang ding, ei la hmu ding, ei chunga thil la hung tlung dinghai chu Thlarau Thienghlimin ringna mitin a min hmutir hlak a nih ti hi chieng takin ei hriet a. Chun hi lai Hebrai bung 11-na ei en chun, Hebrai Kristienhai sukdudana kara um zing an ni ti hi Hebrai lekhabu ziektu hin, lekhathawn ziektu hin a hriet a. Chu chu infuina khawm a ni bawk a ni ti hi ei hriet hmasak dingin pawimawin ka hriet. Chun ringna le selna, ringna leia selna a hril zawm peina khawm a ni a. Bung 10-na thuhai khawm a hung hril zawm peina khawm a nih. Chun Hebrai bung 11-na hi ringna thu hrilfiena nek hmanin, ringna hi Bible-a hin hmun dang dang a um a. Hi lai Hebrai bung 11-na hin ringna thu hrilfiena nek hmanin Isu Krista ei ringna, ei hmang dan ding tieng pang a kawk lem hman hmanin an lang a nih. Ringna hmangin thil la hung tlung ding, ei la hmu lo, ei la chang lo, a taka ngai nghal theina, mit lawnga ei hmu ni lo, amiruokchu hrietfiena, lungril tieng panga sukfiena chu Isu Krista ringna leiin ei hung nei thei a nih. Mihriem ta ding chun thil la um lo beiseina chu ringna chau naw chun a thei naw a nih. Chuleiin chun vawi hi taka hril chu Isu Krista ei ringna leiin, Isu Krista ei ringna leiin ei chunga thil la hung tlung ding, peka ei la um ding, ei la hamṭhatna ding thu po po Isu Krista ringna leiin ei hmu a. Ei tisa mit chun a hmu naw a, ei thlarau mit chun a fie em em a, Isu Krista ringna leiin. Ringna ei ti hi a ni chi ni, Pathien thutiem chu a ni chi ni, a takin a tlung naw sienla khawm a tlung chi ding a nih ti pawm ngama hriet chiengna chun ringna inkal a min chawitir a nih. Chu chu thil la hung tlung dinghai, mita hmu si lohai hriet chiengnain ringtuhai kal ei chawi a nih ti hi vawizan hin a tawi thei ang takin ei dawn ni sienla ṭhang a tih. Le ei thupui tienga lut zawm inla. Zani khan Isu Krista a thina le a thonawkna zarin Eden bawsietna leia chatuon thiem naw chang dinghai kha, ṭi dawr dawr chatuon thiem naw chang ding leia ṭi le beidonga inrumhai kha, Krista a thina le a thonawkna chun thlamuongna ditum tak, chatuon thlamuongna chu a mi pek a. Thiem naw chang ṭina ding chu a sukbo a. Calvary Cross-a a tuorna chun ei thlamuongna dinga a tuor an ta. Chuleiin chun chatuona thiem naw chang dingin nang le kei ta ding ṭi um ta nawh. Krista Isu inthlanna zarin nang le kei sukthlamuongin ei um an ta. In thi ding a nih titu khan, ka sukdam ta cheu a, ka sukhring ta cheu a nih a mi ti a. Thiem naw min changtirtu khan thiem a min changtir ta a. Thina chu in bat a nih mi titu pa ngei khan, ei thi aiin a thi a, ei bat thina chu ama thinain a mi thlak pek an ta. Chuleiin chun chatuon thiem naw inchangtirnain nang le kei ta dingin ṭi a um ta nawh ti ei ngaithlak a nih. Amiruokchu vawizan hin sandamna ei changa, piengtharna ei chang hin famkimna ram ei la hlu nghal el si naw a. Taksa rama ei la um a, piengtharna fel tak ei chang char hin Pathienin van rama a mi ṭhuoi nghal el si naw a. Taksa rama ei la cheng a, khawvel ṭawngse phurna rama ei la um a, lungngai theina thei, beidong theina rama la um ei ni ti hi a chieng em em a nih. Chuleiin chun chu hmuna ei um sung khawm hin Lalpa hi ei chatuon sandamna ding chau ni loin, mi thlamuon ding le mi umpui dingin Krista hi ei sandamtu a nih ti hi vawizan hin ei hang hril nuom chu a nih. Zawlnei Isai lekhabu ei hang lak dawk a, A zawlnei Isai lekhabu tieng pang hi a history ang zawng chu vawizanin sui ei tum nawh. Amiruokchu zawlnei Isai lekhabu hi ṭhe thumin ei ṭhe nih, an ṭhe nih ti ei hriet hlak a. Bung 40-na inthoka bung 66-na hi hlawm khatin ṭhein a um a. A thupui tak chu sandamna ni tak a nih. Chun bung 40-na inthoka bung 48-na kara hin Jehova siehlaw Isu Krista inthoka thlamuongna thu, thlamuongna thu a fun tak bawk a nih ti ei hmu a nih. Israelhai hi Pathienin an thlatu Abraham inthokin a lo thlang ta a. Abraham chu Lalpain ka ruolpa a ti hiel a. An thlatu Abraham lei dam, Isak lei dam, Jakob lei damin Israelhai chu Lalpain a thlathlam ngai naw a. Israelhai chu mal a sawm hlak zie thu hi Bible-a fel takin ei hmu a nih. Amiruokchu Israelhai hnam lulul tak el, hnam kawmaw tak el, Lalpain thu a pek a, malsawmna an dawng theina dingin dan a pekhai khawm chu hnawlin, Lalpa chu vawi tam tak an tlansan a. Lalpa Jehova chu an uiresan hnung khawmin, Lalpa chun ditna hnawlin a hnawl tawp ngai nawh. An thlatu a ruolpa Abraham kuoma a thuthlung chu a hriet zing a. Isak kuoma dam, Jakob kuoma dam a thuthlung chu a hriet zing a. Lalpa Pathien chun ditna hnawlin, hnawl lovin, an suolhai an inhriet a, an sim a, a kuom tieng an nghat kir nawk ding hi a nghak zing hlak a nih. Chuong chun Israelhai chun an suksuolna an hriet a, an suolhai an sim a, Lalpa kuom tieng an kir pha chun, Jehova Pathien chu anni chu lo ngaidam a, tung ding nawk a, ditsakna po po inchangtir a, malsawm nawk ding hin Lalpa chu an ta dingin a lo inring zing hlak a nih. Vawisun khawmin ei en a, Israelhai sukngawngin an um a, an Messia an hnawl a nih ti ei hriet a nih. Amiruokchu vawisun hin Israelhai khu theinghil sawng an ni naw ding zie Thuthlung Thara khawm, Rom zieka khawm ei hmu a nih, tirko Paula khawmin a hril a. Vawisun khun malsawmna tam tak dawng angin inlang hai sienla khawm, zawlnei Isai lekhabua ziek angin, an ram ṭawla chun thinghai dam phunin mawngin, rampui ṭhahai indin hai sienla khawm, zawlnei Isai lekhabu bung 41-na mi chu a la tlung tak tak naw, a la tlung kim tak tak naw a nih. Vawisun khun sukngawngin an la um a, nisienlakhawm ni khat chu Jentail ni la hung kin a ta. Kum 7 rinum sung chun Israelhai chun an Messia an dit naw ngei an hnawlpa kha, an Messia a nih ti hung hre an ta. An suolhai sim an ta, Lalpa kuom tieng an la nghat kir nawk ding a nih ti hi zawlnei Isaiin a lo hril lawk a. Chu chu bung 41-na hin a mi hril pek a nih. Bible thiemhai chun hin an hril a. Zawlnei Isai lekhabu bung 41-na chang 10-na inthoka chang 20-na inkar hin hril lawkna hun la hung tlung dinga Israelhaiin an chang ding, kum sang lalrama an chang ding, point 24 a ziek a nih. Tuta ei tiem tak chang 10-na khawm hi hun la hung tlung dinga Israelhai a thlamuongna thu ropui tak el a nih. Vawizanin ieng leia ei lak suok am a na ei ti chun, vawizanin nang le kei lunginsietna huna cheng, Isu Krista lunginsietna leia thiem inchangtir, Pathien naua inbukhai hi Israelhai ei ni tina ruok chu a ni nawh. Nisienlakhawm nang le kei hi Israel ni naw inla khawm, a cross thina chun Pathienin nang le kei chu pumkhatin a mi siem a, naua mi inbuk a, Isu Krista a thina le a thonawkna zara ama tahai, a nauhai, a hmangai bek bekhai ei nih. Chuleiin chun vawizanin Israelhaiin a tak rama an la chang ding hi, Voizanin nang le kei hin Isu Krista ringtu ei nina leiin Lalpa Pathien Jehova chu taksa ram ei nung ei kuoma mi um naw, hung um naw sienla khawm, voizanin ei kuoma a thlarauin a um a, ringna ei kalchawina kawnga harsatna le beidongna le lungngaina tam tak ei hringnun ei tuokna ding kawnga mi thlamuon dingin Pathien Thlarau Thienghlim chu ei kuoma voizanin a um a nih ti hi ei hriet thar dingin nuom um ka ti a nih. Chuleiin chun voizanin Isu Krista a hringna min hringtirtu, a tho nawk hnung khawma ṭi naw ro, khawvel tawp chen khawmin kei in kuoma um zing ka tih, tia voizanin Pa le chun pumkhat kan nih. Pa, ka fe in ta dingin a ṭha a nih. Ka fe chun thlamuongtu ka hung tir pek ding cheu a na. Thlamuongtu um pha chun, ama chun kei um ka ta. Kei in kumkhuoin in kuoma um ka tih. Farain maksan nawng ka ti cheu, titu Isu Krista kha. Voizanin unau dittakhai, chu chanchin ṭha chu Thlarau Thienghlimin a min hriettir a. Chu min hriettirtu Thlarau Thienghlim a min hriettir chanchin ṭha chu a nih ti theina ei nia chun a um a. Chu hriet chiengna chun min hriettirtu Thlarau Thienghlimin a min hriettir chu ei pawm a. Isu Krista Lal le Sandamtua ei pawm char khan min hriettirtu Thlarau Thienghlim khan mi maksan nekin a mi chenchil a, chatuona Krista ta dinga a min chik khawm ei ni bawk a nih. Voizanin Thlarau Thienghlimin Krista chu ei kuoma um a nih. Chu mi chenchiltu ngei chun voizanin, en ro, chu mi chenchiltu ngei chun ei ram chungtieng ram, Isu Krista zara ram ṭha buotsai peka ei um hi, ei hlu hmain, ei khuolinzinna rama hin, suol do ral i hringnuna hung hrang hlak sienla khawm, voizanin Isu Krista thina le thonawkna zara inthlan, chu inthlanna ringa pawmtu, sandam nauhai ta dingin voizan hin ṭi ding a um naw a, Pathienin ṭi naw rawh a ti che a nih ti a hmasa takin ei hriet dingin nuom um ka ti a nih. Voizanin unau dittakhai, ṭi naw rawh ti hi kei thuhriltu ṭawngbau a ni naw, Isu Krista ṭawngbau a nih. Pathien ṭawngbau a nih. Ṭi naw rawh ti hi zan hmasa taka ka hril ang khan, voi 365 Bible-a inziekin a um a nih tia. Chu umzie chu kum khata hin ni 365 um a. Ni tinin Lalpa Pathienin a nauhai ṭi naw ro, kei in kuoma ka um a mi tina ang a nih. Pathienin ieng leia ṭi naw ro a mi ti am a ning a ta. Nang le kei suol leia lo lungngai ta, suol leia ṭi zawr zawra hringnun lo hmang ta, khawvela inṭit ding le lungngaipui ding nang le kei ta dingin a tam em em a. Mani khata hringnun hmanga lo thlamuong zo ta lo hai nih ti a mi hriet a. Chuleiin chun voizanin chutaka inthoka mi thlamuong a, mi sandamtu ngei khan ṭi naw rawh, ka sandam ta che a, kan thlan ta che a, ka kutphahai i hming ka ziek ta, cross-a an kilna kha i thlamuongna dinga ka kut an kil a na. Voizanin lungngai naw rawh, ka sandam ta che a nih, maksan ngai nawng ka ti che a, ka Thlarau Thienghlim chu i kuoma ka um zing a nih. I kalchawi dan ding le i um dan ding chu inchuktir ding chein, voizanin ka Thlarau Thienghlim chu i kuoma ka um zing a nih, ṭi naw rawh ti Isu Krista ṭawngbau a nih ti hi voizan hin hre thar inla nuom a va um de. Chuleiin chun nang le kei a ta dingin ṭi ding a um ta nawh. Ei khuolinzinna rama hin ṭit ding tam tak um sienla khawm, thlamuongtu Isu Krista ei nei ta. Ṭi ding a um ta nawh ti hi ringtuhai, voizana ngaituhai popo hin hre thar inla nuom um ka ti a nih. Pathien hi invet a ni nawh. I khata thlamuong zo lo, khata hringnun hmang thiem lo, Kha ta suol hne lo. Suol leia lungngaia ṭapin ruma kun thlawk thlawk hlak a ni ti a hriet leiin Lalpa'n a maksan naw che a nih. Chatuon vanram chang ding chauin a sandam naw che a. Ama le cheng hmun khat dingin, ama le damlai hringnun tiem thlang dingin Lalpa'n a sandam che a nih. Ti hi vawizan hin inhre inla ka nuom takzet a nih. Unau ditak el hai, vawizan hin ṭitna mihriem hringnuna la um rawp hlak. Chu ṭitnahai chu vawizan hin point paruk ka hung ziek thlak a. Sandamna ei chang ta ei tia chu, chatuon thiem naw chang dinga ṭitna chi chu a ni naw khawmin, ei hringnun ei ṭit ding a va tam lawm lawm de. Ei thupui hi ṭi naw rawh ti ni leiin ṭitna ṭam hi ka hung hmang tak chu a nih. Khawvelin ei lungngaipui ding a va tam em em de. Nu le pa ngaithlatu ditum tak el hai, ṭhalaihai. Khawvel ei khuolinzinnain ṭitna ding hi a tam em em leiin, ṭi hlak i ni leiin, Lalpa'n ṭi naw rawh a ti che a nih. Vawizanin iem a na ei ṭitna hlak chu, a pakhatna ding chun, insunga harsatna, damnawna dam, suol leia hlim tur thlawk thlawk ei insunga um dam hin ei va beidawng hlak de. A hmingin counsellor ka ni ve a nih. Nu le pa tam tak an nauhai suolna leia beidawng ngawi ngawi. Ṭum khat chu Upa Lalmanlienhai leiin camp thaw dingin kan insin a. Chutaka chun kohran upa pakhatin bu fak dingin a mi ko a. A nauhai chu an piengthar tak leiin ka zuk hril chau a nih. Sung inkhawm dingin an mi ko a, Chawlni zingkarin sung inkhawmna dinga, sung inkhawm dinga kan hang nei chun an pa tak chu a ngir a. Ka nauhai tlangval pahnina, an naupang lai chun an kuta hin ka chel a, biekin hin ka ṭhuoi hlak a nih. Ka nauhai hung tlangval an ta, ka sin inrimna khawm mi sawk an ta, ti beiseina ka nei a, ka nauhai ka thlamuongpui hlak a nih. Amiruokchu vawisunin chu drug an thaw ve ve ta a, biekin tieng khawm hi ka nghang ngam ta naw. Thuhril dinga an mi hang ko khawmin, pulpit-a inthawk khawmin mihai ka en ngam naw ni, kan zak em em a ni ta, a lungngai thu a mi hril a nih. Vawizan hin ka zuk hrilna san chu, ngaithlatu ditum tak, vawizanin in insunga suolin ro a rel am? In insunga i pa amanih, aw ṭhalaihai, i nu amanih, i pa amanih, Pathien dit dan lampui khawm hraw lova, suolin a nuom dan dana a hringnun a control leiin, vawizan hin ruolhai lai khawm meng ngam lovin in zak el hlak am? Nu le pa ditum tak el hai, iemani chang chu ruol khawm ka pawl ngam naw e. Ka nauhai an suol em a ni, ka nauhai an bei, ka nauhaiin lampui indik an hraw naw leiin ka lungngai a nih i ti el am? An dik a nih, vawizanin a lungngaithlak um reng a nih. Amiruokchu vawizanin ka zuk hril nuom chu ieng dang a ni naw e. Chuong anga lungngai leia ṭapin ruma, kun thlawk thlawka beidawnga, thaw ngaina hre ta lo, nu le pa, ṭhalai tam tak ei lo um pal a ni chun, vawizanin a sandamtu che Isu um a nih ti ka hril nuom a nih. En unla, Mathai bung 15-na chang 21-na dam, Marka bung 7-na chang 14-na dam ei en khan en rawh. Surofoiniki naunu chu le, a naunu chu a dam naw a, khawhringna sawisak a nih. Isu Krista kuoma chun a ṭawngṭai a, a ṭawngṭai ti a hni nih, a ṭawngṭai a ni la nih. Lalpa, ka nau a dam naw ni, mi sukdam pek rawh. Isu'n a dawn nuom der nawh. Zirtirhai chun hi nu hi khek a khek el si a, an ti a. Isu Krista chun iengtin am a ti? Nauhai bei lak pek a, uihai kuoma pek a mawi naw e. Isu ṭawngbau hi a va na char char de aw, ka ti nih. Eini rawi chu, ei nauhai, pastor-in an hung ṭawngṭai pek naw le la, lungsen, Pathien mania beiseina chang khawm hre chuong lo. Rawngbawltuhai intum el. An ngei rawngbawltuhai khawm an ṭawngṭai pek ding chu a nih. Hi nu ruok hi chu maw, nauhai bei lak pek a, uihai kuoma pek a mawi naw Isu Kristan a ti khawmin, lungril lai inngaitlawm takin Lalpa ni chu a nih. An dik a nih ti chu Judahai ta ding chun Gentile-hai chu ui ang thluk chau an ni si a. Ni chu a nih Lalpa, amiruokchu uihai khawmin an puhai dawkan hnuoia bumal thla chu an fak hlak an nawm. A ring nei va hrat char char te. Hi zet hin chu Isu lungril a tawk chang a nih. Isu'n iengtin am a ti a? Nuhmei, lawi ta rawh, i ringna i dampui a nih ti chu. Vawizanin unau dittakhai, in sunga chuong anga lungngaina dam, ṭapna dam, suol leia hlimpui tur in insunga um a ni khawmin, vawizanin lungngai naw rawh. Iengkim thaw theitu Isu kha la pangngai insawn naw. Lalpa kuoma ṭawngṭai rawh. Inngaitlawm le thuhnuoirawl takin Lal Isu kuoma thlu lut rawh. Vawizanin Isu hi vana um de an le, vana chu um ngei a va ropui de. Vawisuna kan buotsai lai taka ka um chu, Lal Isu chu ei kuoma um a nih ei ti a. Vana khawm a um a, vana um thul chuong de lo a, ka kuoma khawm um zing Isu ka nei hi a va ropui de ka ti ni chu. Vawizanin unau dittakhai, kha Isu kha maw, Surophoiniki nuhmei chauin a kar thluk thei le, ama khawm khan inngaitlawm taka ṭawngṭai chun Lalpan a hnina a sukpuitling pek a ni kha. Nang khawm inngaitlawm taka ama ringna neia Lalpa kuoma i ṭawngṭai chun Lalpain i insung khawm a la din thar pek thei che a nih ti hi ring ngam rawh. Isu Krista thilthawtheina ei la chuoi ngai nawh. Chu chau el chun le unau dittakhai, insung khawsakna i lungngai am? Insung khawsakna le ni man chang chu ei hringnun ei ṭitna, zamsietna a tam em em a nih. Ṭhalai tam tak lem chu ka ngaituo hlak. Tulai incheina an sang si a. Inkhawmpui ni khuo dam hi ṭhen tam tak ta ding chun lungngaina, phurrikna a nih. Thuomhnaw thar ei dit, ei insungin a tlin naw khawm a um thei ngai a nih. Insunga harsatna i tuok hlak am? Thlaksamna i tuok hlak am? Vawizan khawm hin aw ka ngaituo a. Covid-19 leiin ei ramin sin ei thaw hlei thei nawh. Mi tam tak chu ei hriet phak loin harsa ngawi ngawi khawm an lo um el thei. Vawizanin mi hrietpui loin i lungngai am? Lalpain thlir bik a nei am a ni aw i ti rong rong chang a um hlak am? Iemani chang chu aw, hringnun khawm i hmang thiem a harsa i ti chang a um hlak a nih. Mi pakhat chun hieng hin a ti a, ei nauhaiin Pathien i phat, Pathien i zatin pa thawlawm ding, pa pocket money ding an hung ti a, pek ding ei nei si nawh. A kar chang hi chun lungte ṭhama kui kha chip ro ti nuom a um el a ni ti chu. Ring nekin nu le pa ni hi a hau a lo tak ning a tih. Kan veng pa pakhat lem chun hieng hin a ta. Nau a hau ve zal bawk, an hang inruol bawk, school fee le a hang ngaituo a, a hne naw bawk. A vawk vai an hang thi pek bawk, a hang hlawsam chu. A beidawng ṭawng chu ka kuoma ngei a hril a nia. Hnuoi le van hi voi khat hang intet tur rak hai sien la. A ruolin thi thup inla. A re, ei rengin a voi khat intet tu na nei thi vawng naw le, voi thum intet nawn sien la, thi vawng inla ti ni chu. Unau dittakhai, ka zuk tina san chu, insung khawsakna lei damin, khawvel khawsakna lei damin, mani le mani inngaisia a, chanse bika inngai a, vangduoi bika inngai a, mihai ei hang en chang a, ruol phak zo lo, ruol thluk zo lo tia nur ngawi ngawi, siemtu Pathien kuoma chen khawm nur thisim inzawt inzawt hi ringtu ei ni hnung khawmin a thei a nih. Voizanin unau ditak el hai, chuong ang zawng chun a ni nawh. I harsa maw, i lungngai maw? Voizanin sung insam khawmin i um maw? Isu Krista kuoma tlu lut rawh. Isu Krista kuoma tluk lut ti hin maw, Lalpa vana inthokin hung thlak rawh a tina ruok chu a ni nawh. Lalpa, nangma chun kan nghat a nih. Thaw ding a um a ni chun Lalpa thaw ka tih, taima takin thaw ka tih. Lalpa, ieng zawngin am feng ka ta, ti dinga inpekna le Lal Isu kuoma tlu lut rawh. Voizanin unau ditak el hai, Bible ei en a, Isu Kristan khawvel a fang laiin mipui tam takin an zui a. Mipui 5000, patling ruok khawm 5000, nuhmei le naupang tiem loin 5000, ngate pahni le beiphek panga chawmtu Isu Krista kha, Kana khuoa inneina uoin sukpungtu, tui uoina inchangtirtu Isu Krista kha, voizanin a sandamtu che a na, a ṭhuoitu che a na, a chenchiltu che a nih ti voizanin hre thar la, i thlaksamna chun khawvel mihai, mi hausahai en naw la, Lal Isu kuom en la, Lalpain ṭhangpui a ti che. A ṭhangpui dan ding che ruok che chu ka hril vawng thei nawh. Amiruokchu voizanin unau ditak el hai, Isu ei la pangngai insawn naw. I thlaksamna le i retheina hmuna Lal Isu en ngam rawh. I harsatna le i lungngaina, i thlaksamna popo phurpui ding che a ni naw voizan hin a hung chun. Unau ditak el hai, Isu'n a mi sandam hi maw, ei thi aia thi a, ei suol rik tak chu cross-a thipui a, tho thlana lutpui a, ni thum nia tho nawk a, chatuon hringna ei neina dinga inthlanna siem chau hi Lalpa sin tum a ni nawh. Lalpan sandamna thaw tum dan chu a ni nawh. Chu thina inthoka mi sandam el chau ni loin, sandamna famkim, taksa inthlanna ngei khawm a taka ei chang hmain, hi khawvela hin ama le hringnun hmang thlang a, ei rinumna le ei harsatna popo min ṭawmpui dingin Krista ei hung a nih ti voizanin hre thar rawh. Chuleiin chun i thlaksamna hmuna khawm ṭi naw la, lungngai bawk naw rawh. Thlamuongtu che Isu Krista um a nih ti voizanin hre nawn nawk inla ka va nuom de. I taksa natna dam, lungngaina dam i tuok changin voizan hin i lungngai am? Unau ditak el hai, ei um hmuna lungril le ti tak zetin ṭawngṭaina le Pathien thu ei lo ngai nawn dingin ka dit che a nih. Voizanin i taksa natna dam i nei chang hin i lungngai, i beidawng am? Thaw ngaina hre loin i kun thlawk thlawk el hlak am? Annawleh i natna in doctor panna ding sum nei lo a harsat khawm i lo ni thei. Annawleh khawm i natna chu khir tak ni ni hriet a, i ruolhai hrietpui loin i lo lungngai khawm a lo ni thei. Voizanin unau ditak el hai, ka hril nuom chu, sukdamtu Isu Krista hi voisunin a la pangngai a nih. Einin Isu Krista ei ring zo naw leiin, sukdamtu Isu Krista a nina ei hre zo loin, ei natna hi ei en a, ei lungngaipui lem hlak a nih. Voizanin i natna inthokin Isu en rawh, sukdamtu Isu kha la pangngai insawn naw. En rawh, iengtin am a ti a, Bible ei en chun, pharhai khawm a kuom an fe pha chun an inthieng a, zenghai chu keiin an lawn a, khawhri inthieng nawin a sawisakhai chu an inthieng hlak a nih. Chu el khela nuhmei thi put, doctor tam tak pan ta, dam thei si lo, a sum le pai tam tak khawm a seng vawng ta, dam thei si lo, dam nekin zuol tieng pan deu deu. Kha nuhmei thi put khawm khan Isu chanchin a lo hriet a. Ama chu sukdam theitu a nih ti a hriet a. A puon hmar chau khawm them lang dam ka tih tiin ringna a nei a nih. Voizanin unau dittakhai, i ṭhung hmuna Isu Krista Nazareth Isu hi kum 2000 veng vawng liem ta laia Palestina lai vela phar le zenghai sukdama, nuhmei thi puthai khawm sukthiengtu Isu Krista kha a la hring zing a, ama ngei chu ka kuoma um a nih ti hrein, ama inthoka damna beiseiin voizanin Isu pan rawh. Lalpan sukdam a ti che. Sukdamtu Isu i la pangngai insawn naw. Ka testimony hang hril ve lang. Kum khat lai khan kal natna leiin hospital-a voi thum lai ka lut a. Ka kala chun lung 10 a um a nih an ti a. 10 mm dam, 9 mm dam, 11 mm dam a ni ta a. At dingin a buoithlak deu leiin doctor chun Imphal-a fe unla, a rawt nawi neiin inrawt nawi tir unla, thaw dan um a tih mi ti a. Amiruokchu ka ngirhmunin a zir naw leiin Imphal pan thei ding ngirhmuna ka ngir naw, ka pan ta naw nih. Bible kan chuk a, kan chuk zo ding an ta. Chutaka chun Pathien kuomain ka ṭawngṭai hlak a nih. Lalpa, doctor hang pana in at ding chun ka ngirhmun khawmin a zirin ka hriet nawh. Amiruokchu sukdamtu i nina ka la pangngai zing a. Rawng ka bawl a, biel ka fang a, thlangram le phairama kein ka hang inlawn velna ding chun ka la lung um pum hin chu Lalpa biel ka fang hlei thei naw ding a na. I hming ropuina dingin, i rawng ṭha taka ka bawl theina dingin Lalpa mi sukdam rawh. Ka kala lung umin nangin mi sukbo pek rawh, tiin Lalpa kuoma ka ṭawngṭai a ni chu. Ṭawngṭai dam thei ka ni ti ruok chun naw. Amiruokchu Lalpa chu sukdamtu a nih ti ka hril nuomna a nih. Ṭum khat chu ka hriet naw karin ka kalna awm reng reng ka lo hriet ta nawh. Doctor ka van check nawk chun ultrasound ka hang lak a, lung chu pathum chau a lo um ta a. Chu khawm chu 5 mm dam, 4 mm chau dam a lo ni ta. Unau dittakhai, chu ka zuk hril nuomna san chu ieng dang a ni nawh. Voizanin Lalpa Isu Krista ringna neiin Lalpa kuoma thlu lut rawh. Lalpa, ka natna pumin i kuoma ka hung thlu lut a nih. Lalpa, nangin mi sukdam rawh. Nang chu sukdamtu i nih ti ka hriet a nih. Lalpa, i nuom chun i mi sukdam thei. I nuom chun i mi angin. Lalpa, i mi sukdam thei ti ka hriet tiin Lal Isu kuoma damna beiseiin Krista ringna neiin voizanin Lalpa kuoma thlu lut hman ta. I lungngaina inthok khawma sandam ding che le, i natna, i taksa natna inthok khawma sandam ding chein Isu Krista hi vanin an pek che insawn naw. Unau dittakhai, chatuona hringna i neina ding le hi khawvel dam sunga ngei khawmin i dampuia i nunpui dingin Isu Krista hi vanin an pek che a nih ti voizanin a thar takin hre inla nuom ka ti a nih. Chu chau el khawm chun le, i hringnuna inharsatna, buoina, nangma khata chingfel zo lo harsatna i nei hlak am? Khawvel chanchin dam ei hang en a, tulai khawvela ṭhalai tam tak mani nun tiem thiem ta lo, mani nuna harsatna hmasuon zo ta lo, mani nuna harsatna hmasuon dan ding hre ta lova, dam khawm pei ta lo, dam ngam ta lo, mani le mani inthat khawvela ei nei va tam de. Mani inthathai dam ngam ta lo an nih, ṭi an nih. Vawizan khawmin dik takin ei ram pum huopin Christian inti lai hin ei hringnun hi hang incheck chien la chu maw, ṭhalai tam tak hi mani le mani hang inthat ding chia ngam si lo. Mani le mani inthat chu Pathien pawitawkna a ni ti hre si leia inthat ngam naw chau. Mani kha chauva inngaituo changa dam khawm pei lo hiel khawpa mani nuna harsatna le beidongna nei inzam um ei ta. Vawizanin chu i harsatnahai chu hmasuon dan ding i hriet naw a, phur dan ding khawm hre lovin indawm kun el am? Vawizanin unau dit tak elhai, ka hril nuom che chu, nangni sinin rim le phurrik phur popohai ka kuoma hung ro, keiin inchawltir ka ti cheu ti Isu'n i kuoma thu a hril an sawn naw. Hi lai kan bu sei lai ka lungrila lien tak el chu maw, pasalin nuhmei ei nei hin maw, an ṭhatna chau ei nei nawh. Vawizanin ei hriet buoi nawna dingin, nuhmeiin pasal a va nei chun a pasal nina popo a van ṭawmpui a ni ti chu a chieng sa a nih. A kha tieng pang ni loin vawizanin ka hril nuom chu, nuhmei le pasal ei nei hin, pasalin nuhmei a va nei hin a hmel ṭhatna chau a nei naw a, a rengin a nuhmei dinga a nei khan a nei sa vawng tina a nih. Tulai khawvela hin ei hmel chauin nei ei tam taluo, ei buoi ning a tih ka ti ni chu. Nuhmei a va nei chun a hmel ṭhatna khawm a nei a, a hrisel nawna khawm a nei a. I nuhmei chu mit kal deu rim rem a ni chun a mit kalna khawm i nei sa tina a ni chu. I nuhmei chu a var rak naw a ni chun a mawlna ang angin i nei sa a, a nina ang ang kha i ta ni ve a nih. A nina ang ang khan i ang sunga hung bel a, i lo pawm el a nih. Chuong ang chun unau dit tak elhai, vawizanin Lal Isuin maw, ei ṭhatna chau a mi dit naw a, ei harsatna, ei lungngaina, ei beidongna, ei chansietna popo leiin ama ta dingin Lal Isu'n a mi nei a nih ti vawizanin hre ta rei tiu khai. En ro, vawizanin ieng ang lungngaina mi nei ka hriet nawh. Marka bung 5 ei en a, Isu Krista le zirtirhai chu Galili dil chu lawngin an fe ding a na, zana chun an hang fe a. Thlipui le tuifawn nasa tak elin a hung hrang a, zirtirhai chu an ṭi a nih. Zirtirhai chu an ṭi em em a, dam ding rengin an inring ta nawh. Amiruokchu lawng mei tienga Isu Krista zal ti chu an hriet a. An tho a, Lal Isu kuoma, Lalpa, kan bohmang ding poi ti naw maw? Isu Krista kuoma an tlu lut chun, an ṭitna le an lungngaina tuipui le thlipui chu a hal re pek a. Krista chu iengkim chunga roreltu a nih, iengkimin a thupek an zawm hlak a nih. Thli le tuifawnhai khawmin a thupek an zawm a. Krista le chun iengkhawm ṭi ding a um naw nih ti chu zirtirhai khawmin a takin an hmu ni kha. Vawizanin chu Isu Krista chu i ta ding le ka ta dingin a la pangngai zing a. I ringtu indik tak i ni chun chu Isu Krista ngei chu i nuna um a nih ti hre la, i buoina hmuna khan Lal Isu kha nangin kei har dingin vawizanin Lalpan a dit che a nih. Vawizanin i buoina le i lungngaina kha i khatin phur i tum a, hringnun hmang dan ding i hriet naw a ni kha. Vawizan chu ka testimony ka hril zeu zeu el a. Ṭum khat chu kei khawm rawngbawl dingin ka suok ding a na. Ka naunu hi a dam naw a, a chau em em a. Doctor kan va pan chun hospital tieng hung tlanpui el ro an ti a. A suna chun bu fak khawp chun kei rawngbawl dingin ka suok ding an ta a. Ka nauhai chu hospital tieng an fe ding a nih. Ina inthawkin kan hang suok ruol a. Anni hospital tieng an fe a, kei rawngbawl dingin ka suok a. Pawisa hlak chu tam ka maksan pek thei si naw. Rawngbawlna hang ṭhul ding hlakin ka ngam si naw. A zana crusade-a thuhril ṭan ding ka ni si a, hung dal ka ti ti chi hlak ni ta mang si lo. A mi ṭhuoi dinghaiin hung ta bawk si a. Lampuia ka um laia ka beidawng em em a, Lalpan a mi biekna chu. Isu kuoma ṭi ding a um naw, tuipui luong an chawltir. Iengkimin a thupek an zawm hlak a nih, Isu kuoma ṭi ding a um naw. Ti hi ka kuoma Lalpa thu hung tlung a. Lalpa, i kuoma um kan na, kan buoina le kan harsatna hi i kuoma ka pek. Lalpa, nangin ṭha i ti ang takin rorel rawh. I ta kan nih, i sandamhai kan nih, i rawngbawltuhai kan nih, i ti ang takin kan chunga rorel rawh. Lalpa, i nuom chun kan natna le kan hrisel nawna khawm i mi sukdam pek thei a. Kan mamaw khawm hi Lalpa nangin i mi pek thei a nih. Hnuoi le van hi i ta a na, iengkimin i thupek an zawm hlak a nih. Ka hang ti char chun keima ka nau a dam hmain ka lungrila damna Lalpan a mi pek hmasa a nih. Voizanin unau dittakhai, ieng ang harsatna mi nei ka hriet nawh. Ieng ang harsatna khawm lo nei rawh. Voizanin Lal Isu kuoma i fepui phawt chun Lalpan i buoina le i harsatna chu chingfel pek a ti che. I khatin chingfel i tum a, i thei naw ni kha. Voizanin chatuon thina inthoka mi sandam el chau an le. Voisuna ka dam lai nia, ka in ropui tak van ka thlung hma, ka dam lai hringnun khuolin zinna rama, suol do ral hrangin, ka hringnun hi thil chi dang dangin mi chawkbuoi tumin, mi do vel hlak sien la khawm, chuong po po inthoka mi sandam dingin ka Lalpa hi a um a nih. Chu Isu Krista chu ka nuneiin a um a nih. I nuneiin a um a nih ti voizanin hre thar rawh. Unau dittakhai, a tawpna taka dingin, a point tawpna taka dingin, voizanin thi ding ngirhmun ei ngir am? Khawvel ngaia natna khir takin ei el am? Damdawk ding khawmin ngai ta dal thei. Lalpan a sukdam thei naw che ka tina ni naw. Zunthlum khawm ni rawh, cancer khawm ni rawh. Ieng natna na khawm, HIV khawm ni rawh. Lalpan a sukdam thei naw ka ti naw, Lalpan a sukdam thei. Amiruokchu unau dittakhai, i kum khawmin a zir ta naw a. Kum upa tieng khawm i lo ni ta a. Khawvela i beiseina khawm a lo thlawn ta khawm a lo ni thei. Amiruokchu voizan hin chuong huna khawm chun ṭi naw rawh. Khawvel hi bo sien la khawm maw, khawvel khel rama Lal Isu'n hmun ṭha buotsai pek chen sawn naw. I taksa hi lo hman hmang der sien la khawm, hman ve thei lo hringna thlarau Lal Isu'n a pek che a nih ti voizanin inhre rawh. Voizanin Isu hi i damna ding a nih. A thukharna dingin voizanin unau dittakhai, i hringnuna harsatna ieng ang po khawm lo tuok rawh. Khawvela hin ei um sung hin ral a muong nawh. Rinumna le harsatna hin ei nun hi a mi hel bik nawh. Iemani chang chu mani khat chauha um a, hmangaitu le hringnuna ngirpuitu mang um lo ang el a, vakvai taka ngai ei ngai chang khawm a um hlak. Unauhai, ni sien la khawm voizanin ka hril nuom che a nih. Isai bung 41-na ei Bible chang tiem a ti, a ti ang khan, voizanin Thlarauvin Isu chu i kuoma um a. Aw ringtu ditum tak, voizanin a thukharna ding ka hril nuom chu, ṭi naw rawh ti hi Isu ṭawngbau a nih. Praise and worship team hai kha hung suok unla, hi hla ei sak ding a nih. Voizanin unau dittakhai, Lalpan i kuoma thu hril chu, ṭi naw rawh. Kei in kuoma ka um si a, lungngai naw rawh, kei in Pathien ka nih. Sukhrat ka ti che a, ka kut changtieng inchel ka ti che ti a nih. Voizanin unau dittakhai, chuong ang lawma hmangaitu le ruol ṭha Isu ei nei hi mi lungngai a. Voizanin ringna i kalchawina kawnga phurrik i nei am? I phurrik Isu Krista kuoma inhlan rawh. Thlemna le harsatna in i nun a chim buoi a. Ringna kal chawi dan ding khawm i hriet ta naw, i bei lo dawng khawm a ni thei. Tuta darkar khan, tuta hun ngei hin, i phurrik po po le Lal Isu pan rawh, a ang sunga lo pawm a ti che a, ama in a van thlamuongna in thlamuong a ti che a. Ama inthawka thlamuongna dit tak, ditum tak chun i nun chu ṭhuoi ngei a tih. Vawizanin hi hla ei sak sung hin maw, i um hmuna, aw, ka phurrik le hin Lal Isu ka pan a nih i ti ni chun, Lalpa ta dingin lo inhlan thar rawh. Vawizanin Lalpan a nghak che. I phurrik le Lal Isu pan rawh, Lalpan thlamuong a ti che. Isu ruol ṭha tak ei nei chu. Ei suol mangangna phurtu a nih. Suol mangangna phurtu. Ṭawngṭai a, Ṭawngṭai a, iengkim tlun thei. Aw, ei ta dingin a va hlu ngei. Ei ta dingin a va hlu ngei. Muna tam tak ei tan hlak a. Muna tam tak ei tan hlak. Aw, natna tuor lo ding ei tuor. Natna tuor lo ding ei tuor. Aw, vawizanin aw, ei ṭawngṭaina Lal Isu kuoma inthlun rawh. Pathien kuoma ei ṭawngṭai. Iengkim ei tlun naw leiin. Aw, thlemna tam tak ei tuok laiin. Thlemna tam tak ei tuok lai. Aw, buoina hung um bawk sien la. Buoina hung um bawk sien la. Zâwkin ei buoi el ding am le. Zâwkin ei buoi el ding am. Lal kuoma ṭawngṭai. Vawizanin unau ditak el hai, ei la sak nawk ding a na. Vawizanin TV fe thleng damin, mobile fe thleng damin hi program hi lo en khawm a lo ni thei. Biekin ei fe thei ta naw. Amiruokchu vawizan hin unau ditak el hai, hi lo entuhai po po hi Lalpa i kuoma an puong a nih ti ka hril nuom a nih. Vawizanin harsatna le lungngaina i nuna i nei am? Thlemna dam, harsatna dam i nunin a tuok am? Thlaksamna dam, natna dam, hmusitna dam, nuisatna dam i hringnuna i tuok am? Chuonghai leiin vawizanin i hringnun mi hmang a buoi am? Lal Isu kuom en rawh, vawizanin Lal Isu kuom thlu lut rawh. I chunga ieng ang phurrik khawm lo um raw se, i phurrik chu Lalpa kuoma inthun la, i den suolna po po khawm cross-a thipuitu khan vawizana i phurrik khawm a phurpui nuom che sawn naw. I phurrik a inthokin a ṭhangpui nuom che a nih. Aw ka nau, i phurrik kha ka kuoma innghat rawh. Keiin phurpui ka ti che, keiin lo ṭhangpui ka ti che, keiin ṭhangpui ka ti che, tiin Lalpa vawizanin a ko che a nih. Vawizanin unau ditak el hai, Lal Isu i pan ngam pha chun Lal Isu hi damna a nih. A pan ngamtuhai ta dingin damna a nih. Isu ruol ṭha tak ei nei. Ei suol mangang dam phurtu. Ei suol mangang dam phurtu. Ṭawngṭaina iengkim thung thei hi. Ṭawngṭaia iengkim thung thei. Ei ta dingin aw va hlu ngei, amen. Unau ditak el hai, Lalpa kuoma thlu lut rawh, Lalpan ṭhangpui a che. Muongna tam tak ei chang hlak a. Natna tuor lo ding ei tuor. Aw, Pathien kuoma ei lo ṭawngṭai naw le nih. Pathien kuoma ei ṭawngṭaina. Iengkim ei tuor naw le. Vawizanin inthun rawh, Lalpa lo ṭhangpui a che, lo thlamuon a che. Thlemna tam tak ei tuor lai. Aw, buoina hung um bawk sien la. Buoina hung um bawk sien la. Chabi naw, i ngui el ding a ni naw. Chabi nei ngui el ding a ni. Aw, Lal kuoma ṭawngṭai reng. Kuoma ṭawngṭai la. Ama ruol ṭha le ri. Aw, ṭhangpuitu ṭha hung i ti ve. Ṭhangpuitu ṭha hung ei ti. Isu lei hrat nawna. Amen. A kuoma ṭawngṭai la. I chunga phurrik innghat chu. I chunga phurrik innghat. Phur ruol lovin i chau a maw? Phur ruol lovin i chau a. Aw, sandamtu ei himna kulpui. Sandamtu ei himna kulpui. Ama kuoma ṭawngṭai la. Ruolin nuisan sien la che khawm aw. chunga vur rikin a. Phur ru la vai chang a ni chun Lal Isu pan reng. Ru lovin i chau ang. Sandamtu i hringna kulpui. Sandamtu i hringna kulpui. Ama kuoma ṭawngṭai la. Aw, ruolin an lo nuisan che ni khawmin. Ruolin nuisan sien la che. Ṭawngṭaina chu inhlan tho tho rawh. Ṭawngṭaina chu inhlan. Aw, chu chu nang sunga lo pawm ding che a nih. Amen. Ang sunga chun pawm a. Aw, chun khawvelin a pek thei lo thlamuongna hmu ta ni te. Muongna hmu ta ni te. Amen. Lalpa, kan Pathien mi hmangaitu, chatuon thina inthokin i mi sandam leiin lawmthu kan hril che. Chatuon thina inthoka i mi sandam hnung khawmin hma khata hringnun hmang thiem lo, mania inthlamuong zo lo hai, mania dam lai ni hmang thiem lo le tiem thiem lo hai kan ni ti i mi hriet leiin. Kan hringnun Lalpa kawng tinrenga mi umpui dinga Krista i mi pek leiin i hming pakin lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, khawvela hin kan lungngaiin kan ṭap hlak, kan beidongin kan chau a, kan kun hlak. Hringnun hmang dan ding khawm kan thiem naw chang a um hlak a nih. Lalpa, chuong po po inthoka hringnun hmang dan min thiemtir a, min chuktir a, nun mi khalpui dinga Krista i mi pek hi kan lo hriet ngai naw leiin i mi ngaidam dingin kan ngen che a nih. Vawizan hin Lalpa, kan lungngaina le, kan beidongna le, kan thlaksamna le, kan ni ang angin nangma le hringnun hmang tlang ding kan inpek thar a nih. Lalpa, nangin vawizanin mi umpui thar dingin kan ngen che a nih. Nangma kuoma thlulut hai hnawl ngai lo Pathien kan nei lei che khawmin lawmthu kan hril che a nih. Kan Eden suolna chauin aw mi phur pek i tum naw e. Khawvela kan dam lai nia kan lungngaina, kan natna le kan sinrimna po po khawm mi phurpui dinga Krista kan nei leiin lawmthu kan hril nawn nawk che a nih. Chu nun thuruk tak chu vawizanin min hriettir la. Chu Krista kan nei hluzie vawizanin Lalpa, kan Kristien rama hin nangin min hriettir nawn dingin kan ngen che a nih. Krista le nun hmang tlang thar dingin nangin mi siem thar dingin kan ngen che a nih. Vawizanin aw hmun tin le ram tina Isu Krista chanchin ṭha ngaithlatuhai po po hin Pathienin suol thina inthoka mi sandam el chau ni lovin, ei dam lai ni ngei khawma ei nun kawng tinrenga mi umpui dingin Krista hi Pathienin a mi pek a nih ti ei hriet thar a. Nun mawi tak el Krista nun ze mawi tak nei a, ei dam lai ni ei hmang pei theina dingin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna dam, ei Pa Pathien mi hmangaina dam, Thlarau Thienghlim pawlna, keiṭhuoina, umpuina ditum tak el chu ei renga chunga a thar a tharin hung tlung pei raw se. Amen.